Nɛr malä kɛ nhiam kɛ nath tin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Ruac banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Mi ji̱ ram mi jadid kɛ nhiam mi ŋut kɛn kɔn rɛydɛ der subscribe kiɛ der jɛ nyuak kɛ nath kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ca lat ɣöö ci gaat ɣɔ̱k tin kɔn tin nɛ kɔn la ɣɔ̱k ɛ gaat kɛ ci kɛn nɛ diɔ̱k ci kɛn ŋɛ näk rɛy wec kä Duk County. Kä ci a lat ɛn ɣöö bä ci kɛ ɣɔ̱k diaal ci kɛn kɛ naŋ lɛr mɛ banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Gɔ̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak nath kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p dan tuɔɔk kɛ jɛ bi jɛ cu ŋa̱c tuɔɔk ɛ di kiɛ ŋu mi ci rɔɔdɛ la rɛy wec ɛn wi̱ni banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Ɛ ce̱tkɛ mɛn cia liŋ kä thɛnydɛ ɛn ɣöö ca lat ɣöö ca nɛy diɔ̱k ca kɛ näk kä Duk County. Nɛy tin kɔn tin la ɣɔ̱k kɛ kualkɛ kiɛ nɛy tin kɔn tin la kuël ɣɔ̱k. Ca lat ɣöö ca ram kɛl ca jɛ moc kɛ buɔ̱t rɛy nɛn tin kɔn tin ca ɣɔ̱kiɛn ca kɛ ben kual. Ci wut mi cɔal kɛ Peter Latjɔɔ ram la kuäär kiɛ commissioner rɛy wec kä Duk County cɛ jɛ lat ɛn ɣöö kɛ nɛy tin pɛc kɛ ɣɔ̱k kiɛ na̱k kɛ naath kɛ naath tin kɔn jiɛɛr rɛy wec kä Pibor cɛ lat ɣöö nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛ Murleni kiɛ kɛn kɛ naath tin cɔal kɛ Jɛpɛ kɛ naath tin kɔn tin na̱k kɛ naath kiɛ moc kɛ naath kɛ buɔ̱t kä ca ɣɔ̱k ca kɛ naŋ kɛn bä. Ca lat ɣöö kɛn Jɛpɛ ni go̱r kɛn ni wec mi tuɔɔk thi̱n ca lat ɣöö ɛn wi̱ni tëëkɛ ɣɔ̱k tëëkɛ wec mi cɔal kɛ Duk Pagak kɛnɛ Padiet Payam. Ca lat ɣöö gua̱a̱th mɛ kua ɣɔ̱k kua kɛ lɛ ɣöth jɛn gua̱a̱th dan wä kɛ naath wä kɛn kɛ pɛth thi̱n. Ca lat ɣöö ca ɣɔ̱k diaal tɔ̱ ca kɛ naŋ Murleni rɛy wec ɛn wi̱ni. Kɛn ji̱ wec diaal kɔn te rɛy wec kä Pibor ca lat ɣöö ca kɛ yɔ̱t kɛ kɛ ko̱o̱dɛ kɛ thiec kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ci tuɔɔk kiɛ mɛn ci rɔ la̱a̱t ci kɛn lat ɣöö kɛn kui̱c kɛn mɛn dan ci rɔ la̱a̱t ɛn ɛmɔ. Ɛ jɛn dan ɛn ci kɛn lat kɛ kɔr gua̱th ɛ pay wec ca lat ɣöö ca mal ca jɛ lat bä kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dee mal dee jɛ nöŋ jɛ kam Murleni kɛn nɛy tin kɔn tin thiek kɛ kɛ kiɛ nɛy tin kɔn tin kɛn kɛ kek kɛ kɛ. Duŋni ɣöö ŋotdɛ kä nath kɔn te dɔɔr kä Jɛpɛ kiɛ Murle ŋotdɛ ka̱n kɛ ni jɛ kä ɣöö a duɔ̱ɔ̱pdiɛn a dee kɛn rɔ̱diɛn ka̱p cuɔ̱ŋ ɣɔ̱k kɛ näk nath kɛn mac gan kɛ mac ɣɔ̱k kɛn dup diaal in jek tin kɔn ca go̱r ɣöö dee la̱th lät. Ɛ jɛn dan dee kɔn liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, nɛmɛ jɛn dan ci rɔɔdɛ la̱t rɛy wecɛn wi̱ni kä Duk County kɛ kui̱ nɛɛni da̱ŋ diɔ̱k tin ca näk kɛ kɔk tin kɔn tin ca naŋ rɛy wecɛn wi̱ni ɛ Murleni kiɛ Jɛpɛ. Jɛn lɛ dan dee kɔn liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱rɛ bi nyuak nath kɔ̱kiɛn bia tekɛ mal.